Сыстдзӕн Хуыцау, ӕмӕ ныххӕлиу уыдзысты йе знӕгтӕ, ӕмӕ алидздзысты йӕ цӕсгомӕй йе нӕуарзджытӕ. Куыд фӕтар вӕййы фӕздӕг, уадз ӕмӕ фӕтар уӕнт. Куыд тайы мыдадз арты цӕсгомӕй, афтӕ фесӕфӕд дӕлимонтӕ Хуыцауы уарзджыты цӕсгомӕй ӕмӕ сӕхиуыл дзуары нысан ӕфтауджытӕй ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй дзурджытӕй. Цин кӕн, иуыл кадджын ӕмӕ царддӕттӕг Хуыцауы дзуар, дӕлимонты сурӕг, дӕуыл тыхт нӕ Хицау Йесо Чырыстийы тыхӕй. зындонмӕ чи ныххызти ӕмӕ хӕйрӕджы тых чи басаста ӕмӕ махӕн дӕу йӕ кадджын дзуар чи балӕвар кодта алыхуызон знаджы фӕсурынӕн. О иуыл кадджын ӕмӕ царддӕттӕг Хуыцауы дзуар! Ӕххуыс нын кӕн сыгъдӕг ӕхсин Хуыцауы ныййарӕг чызгимӕ ӕмӕ ӕппӕт сыгъдӕджытимӕ ӕнустӕм. Аммен.